bu Biakam Thar le Biakam Hlun hi cheu lo awk cu ṭha lo i nihin i kannih hi Biakam Thar Khrihfabu kan si. Zeitik khan Biakam Thar Khrihfabu cu ai thawk ve cun Pentecost ni hnu paohpaoh khan Biakam Thar Khrihfabu ai thawk i kha hlan paohpaoh kha cu Biakam Hlun lawng te kha si. I Biakam Hlun i ummi hna kha Jew an si i Jew mi hna le Kanaan ram hi zeitik hmanh ai ṭhenmi si lo. Cucaah Jew mi hna kha an lo chung chuak theipar in Kanaan ram chung chuak theipar khan Bawipa thangṭhat ding kong kha rak chimmi pehtlai khan ninah kan vun ngeihmi program khi si ve. Zeikhom hmanh si lo peknak le si caah a ṭha ve ko ti phot khan vun kal rih phot ko hna usih law caan ṭha kan ngeih te tikah Biakam Thar hi zeitindah thlai thar hi kanmah ta si maw? Biakam Thar nih zei bantuk program hi dah kan ngeih awk si ti kha tuisa tete khan kan vun in chimh ṭhan hram thok te hna lai i tuchun i Pathian bia hrawmh kan duhmi hna cu atu i kan fanu nih hla vun sakmi Mene Mene Tekel Upharsin timi kha tuchun cu in hrawm tuah hna lang ti khi ka duh i ruah lo pin makha cacang ah khan kan ra chuak i Daniel a um lai i a umnak tal kha cu nan hngalh. Biakam Thar nan i ken siah cun a um lai lo caah Biakam Thar kha cu khate khan rak um phot ko sila Daniel dal nganak ah um i Mene Mene Tekel Upharsin ti kha Daniel dal nganak ah ummi biafang a si. Makhate kha a tlang ah tar ka duhmi si. Nan Bible kha vun kau hmanh u law, nan Bible kha vun kau law Daniel dal nga. Daniel kau zong cu kau lo nak sau ahcun caan van pek deuh lo ahcun a fawi lai lo maka kha theih lo ahcun Biakam Thar zong ah kawl fawi te. Daniel kha kei zong kai rak kau cia caah khan ka hmuh ve bia si. Rak kau hlah ning law ka buai zong ka buai kho ve men ko. Ezekiel na vun hmuh ahcun Ezekiel hnu deuh ah khan Daniel nih vun dawi lai. Kan hmuh dih ko rua te ka zum i kan hmuh dih siah cun caang khat te lawng ka rel lai. Daniel dal nga caang 20 le caang nganak. Hihi hihi ṭialmi cu a si. A sau deuhnak ka rel cun hihi vanpang ah kutbawrpi nih a ṭialmi cu a si tinak a si. Mene mene tekel upharsin. Cathiang thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Mah tlang mah caang te hin mene mene tekel upharsin ti cu hi Aramaic holh a si. Mene mene ti cu ai khatmi biafang kha mene mene tiah voi hnih a nolh. Voi hnih a nolhnak a ruang cu Mirang holh cun verily verily tiah Mirang nih khin an nolh tawn. A si lo si le kannih Lai holh cun biangai tein biangai tein kan ti si lo si biatak bak tiah kan ti. Kan aw kha tiah biatak bak ti kan aw kan suaimi khin a sullam khai khat i mene mene ti a nolhnak a ruang cu a biapi tuknak langhternak ah voi hnih a nolh tinak a si. Mene mene kha a sullam cu ai khat komi biafang voi hnih a nolhnak a ruang cu a biapi tuknak langhternak ah voi hnih a nolhmi a si ti kha nan sinah von chim ka duhmi a si. Mene mene timi nih mene mene ti a sullam cu na kum le na caan vialte hi ṭha tein record tuah na si, relpiak dih cikcek na si. A fawinak in a sau deuhnak ka chim ahcun na zatlan hi ṭha tein record tuah na si. Na tuahmi thil chia thil ṭha thluachuah na relmi kum a tawi a sau zeicen dah caan na hman cang ti vialte hi record tuah piak dih cikcek na si. Ngiat le ngeuh na si. Rel dih na si. Na kong hi ṭha tein record ah a um dih. Na kum vialte rel dih a si tinak hi mene mene ti cu si. Tekel ti cu cuaithlai ti si. Na nuncan vialte le na kum vialte le thluachuah na rel kum le na sual ning le na thiam ning le Pathian na upat ning le Pathian zei na rel lo ning le na lor ning le nai leksuai ning le na duh paoh i na um ning vialte kha cuaithlai bantukin cuaithlai na si. A nung in zuah ding phun na si maw? Na thluachuah hi hmunhter phun na si maw? A umtu, na umtu na hawiher vialte kha record tuah dih a si caah na nun cuaithlai hnu ah hin zuah phun na si maw si lo ti hi cuaithlai na si tinak ka si. You person ti cu you timi you khi plural caah a tam caah Mirang cun a donghnak hi s kan thlak bantuk khin u nih khin plural form khi a langhter i a biafang taktak cu person, Persia tinak si. Na pennak vialte hi cheu dih a si lai i Persia kut ah pek a si lai tinak caah mene mene tekel upharsin ti si. Mah chungin tlangtar ka duhmi cu ka catlangtar hi a ṭha tuk i ka chim lo hmanh ah hin thazaang nan la ṭheo lai te ka zum i a tlang vun tar ka duhmi cu before we are broken in pieces, why don't we learn from your father ti hi a tlang ah tar ka duhmi si. Cu ka tlangtar cu Laiholh in ka vun leh siah cun kan zate hi man cikcek tein cheu kan si hlan ah hin na pa sin hin tin khansa la in na cawng ve lai lo maw ti khi a tlang ah tar ka duhmi si. Thlacamnak ka van ngei ta lai. Hallelujah, dawtu Pathian, kan i lawm tuk. Tu ni na thawh ṭhan ni sunglawi tak zongah na bia chim kho ṭhan dingin na kan timhtuah i na mithiang hi vialte hi hi hmun ah na kan pumh. Kan i lawm tuk, na min kan in thangṭhat i peknak in rian kan ṭuan i Bawipa, chaw le va tlawmpal kan rak ken hna i kan dum le kan hau chung a chuakmi in nangmah kan in thangṭhat i na rian kan ṭuan hna i cu hnu zongah Bawipa, ralrinnak in na kan dawt tuk caah message of warning, ralrin peknak na bia he cawm ṭhan na kan timh i kan i lawm tuk. Ralrin na pek tawnmi hna hi na dawtmi lawnglawng an si. Na dawt lomi hna hi ralrinnak na pe hna lo i ralrinnak pek lo bakin an rawk, an kek dih tawn. Sihmanhsehlaw na dawtmi hna cu warning, ralrinnak na kan pek hmasa zungzal i tu chun zongah kan ciam, kan kuai, kan keh dih hlan ah hin cawn awk ummi kan nu le kan pa sinin, kan hawi le kan kom sinin, kan pawngah a cangmi thil vialte sinin kan cawn i kan kehkuai dih hlan ah damter kan si i chan a pehmi kan si khawh nakhnga Bawipa, biachimtu Pathian na si ṭhan lai cah na min thangṭha ko seh. Kan in biak, kan in lawmh, kan in thangṭhat. Lawmhnak he na sinah thla kan cam, kan Pa, kan Pathian. Amen. Mene mene upharsin ti hin Pathian bia tawite hrawm dingah kan sawm hna i nin cu tette khan zong mi kan i lawm tuk. Pa Thang nih tette khan tikah thazaang kei zong tam tuk ka la, aw ṭha deuh si ning law ka hung zuang bak ve hnga nan Pa Thang zuan kha kai tim ko nan ka pa te nih va zuang hen, va bawm hen a ka ti nan in bawmh ah khan cun an hrawk dih ding phun ka si caah khan na hlasakmi kha vun in bawmh bak ka vun duh. Thena vun in laih kha ka vun duh tuk nain ka vun ti khawh lo cu ka thin aw ṭha pawl hi zeitin nan ṭhut khawh ko hnga ka ti. Borte ka zoh tho lo, cerku ka zoh an tho lo, vun thaw vun bawmh ding bak khin a si nain na aw a ṭha tuk, kan i lawm. Tete na khanmi cungah thazaang tam tuk kan la ti zong kha vun chim ka duh i a ti bantuk khan amah tete khan zong kha Pathian biachim khan khan vun ruat ko selaw 12 le khuimaw sau tuk lo tiang kal khawh kai zuam lai ti kha sawm kan vun duhmi hna si. I biahmaisa ka vun chim a si siah cun Daniel cauk ka luh hlan ah minung hi Pathian nih cawnter kan duhmi thilnung vialte lakah cawnter a kan duh cemmi minung kan si. A ruang cu sermi thil vialte lakah hin a fim bik kan si caah kan pawngkam i a cangmi thil vialte sin hin cawn ding lawngte a ngeimi kan si. A bikin cu kan cawn dingmi hna chungah cun a kan hringtu kan pa le a kan hringtu kan nu le sin bak hin fale vialte nih tinkhansa lak i a cawng i nun a ṭhang dingmi kan si. I kanmah zong nu le pa kan hung si ve tikah pei kha van ka piak ta hmanh o azi azinu kha van ka bawmh piak ta hmanh o kha o kha azinu hi ka dawt tuk i a kik tuk fawn i azinu kha nan i pahnih kha azinu ṭuanvo nan vun ka lak piak chih lai maw? Azinu kha ka dawt tukmi si. Nanmah lawng rawl khim te ei kha ka celh bak lo. Azinu a lawng a kir dingmi kha ka vun sian lo ca azinu kha ka vun sawm ta bia ka si. E cucaah cun nu le pa kan hung si hnu ah hin kan fale nih kanmah sin bak hin cawn ding tampi an ngei awk a si. Asinain a cheu cu a cawng bak lomi zong tampi kan um ve fawn. Tahchunhnak ka vun chim lai i kan hnulei kum zeimawzat ah ka unau pa pakhat i keimah nakin upa deuh vakmi si i atu cu America um cang i ani cu cathiammi si, milek misuai khi mithiam mi si caah a pa i cawnpiaknak zong kha ngaih phun ah a rel lo i zu a ding ngai ve i sinain nikhat cu veranda te khan a ṭhu i an inn tang veranda khan zu tama pali panga khan i chawk i zu an ri i an i kawngkawi i an kal kha hmu i an biachim le an va tluk ril le an kawng an i koih le anmah an va i nuamh ning ṭung le a leng i hei zoh i zoh a va chiat ning vialte kha veranda khan a zoh a zoh a zoh aw kan i zong zu kan din tikah ma tihin maw kan zoh a chiat tiah a ti i a nu le pa cawnpiaknak thawng si loin a hawile zu ding mi hna a hmuhnak bak khan zu din a ngol. Ma cucu tu chun i na pa sinin cawn awk, na nu sinin cawn awk, cun na unau sinin cawn awk hi cawng law khuai dih le hmaan dih kan si hlan ah hin cawn awk thil hi na pa sinin ziah na cawn ve lo ti hi tuchun ah hrawmh kan duhmi hna cu si. Daniel cauk hi theih fawi te si minthang pahnih an um i pakhat cu Nebuchadnezzar a si i a fapa cu Belshazzar a si. Nebuchadnezzar kong cu kan zatein kan theih i a lianngan taktakmi siangpahrang vialte lakah siangpahrang min ngei taktakmi a pennak hi a kauh ning hi khuaruahhar a si. Zumlotu siasal biami a si ko bu ah Pathian nih a min hi servant of God tiah timi si. Pathian sal tiah Nebuchadnezzar hi kawh a si. Zeiruang dah Pathian sal tiah kawh a si tiah cun mipiangthar Pathian sal kan sinak he ai lawh khi cu si lo nain Pathian rian a kalpitu siangpahrang pakhat a si caah servant of God Pathian sal tiah kawh a sinak a ruang a si. Zeidah Pathian Pathian rian cu fakpi in a ṭuan ti cun Israel mi hna chimh an ngaih lo tikah kum saupi Pathian nih an kum le thluachuah kha rel hna i ningcang loin khua an sak tikah Pathian nih fungtu tu ah a hman hna i Nebuchadnezzar ka fale Israel vialte hna khi nei manh le na ram i rianṭuan a um ahcun kalpi dih hna law na ram ah kalpi dih hna law sal ah va hmang hna tiah a ti. Pathian khuntionak bakin Nebuchadnezzar cu cikcin he Israel ram ah a ra ciammam i mino vialte nu he pa he duh a nungmi le tha ngeimi vialte kha an ram ah a kalpi dih hna. Bible ca kan lehnak ah mepung ka zoh i Israel ram le Nebuchadnezzar i a uknak a pennak Babylon an kalnak hi a meng ka tuak ah hin a tlawm bik meng thong hnih hrawng a hlami si. Hika hin Rangoon hi ka vun tuak tikah meng thong khat a tling deuh lo. Hakha in Rangoon kal hi meng thong khat a tling deuh lo i Nebuchadnezzar siangpahrang nih Israel mi hna an ram ah ke in a kalpimi hna an si cu. Motor rak um lo cu, vanlawng um lo cu, hri na rak tuai dih hna, an ke cikcin a tuai dih hna tin rak kal kha si. Cu an kalpi hna lio an kal ke in an kalmi hi meng thong hnih ring lo si. Ma cu meng thong nih ring lo bak cu ke bakin an ke zeitluk in a rak kawh lai le ma le sal ah kalpi hna i Babylon ram ah hin sal rian kum 70 Bawipa khunpiuhnak in rian an ṭuan i cu chung vialte a lar bik cem siangpahrang cu Nebuchadnezzar a si. Pathian nih thluachuah a pek, power vialte, nawlngeihnak vialte kha tling khitkhet tein a pek i sinain cu a Pathian thluachuah vialte cu lungkhonnak le sopawtnak a hman i a tawinan ka ṭawh si ahcun siasal amah bantuk a simi milem ngan pi a tuah i a ram chungmi vialte kha a biakter hna. A ram chungmi vialte a bia lomi paohpaoh cu meiphu chungah kan paih hna lai tiah thawng a thanh i ram chungmi vialte nih cutluk i a liannganmi Pathian nih thluachuah a pekmi a sal bantukin a miphun chimhringtu a hmanmi Nebuchadnezzar nih cun a sopaw ciammam i amah milempi kha ngan taktak in a ser i music an tum i sumsel le belo an vun tum bak hin miphun vialte nih Nebuchadnezzar milem cu biak a si. Cu tikah Pathian nih thluachuah kan pekmi vialte kong ah hin keimah tu sunparnak pek loin na thinlung a puam chin lengmang caah atu cu na caan a tling ve cang tiah a ti. A lungfimnak vialte a thluak kha a lak i caw thluak a rawn i a tin vialte. vialte kha mupitin a pek i taklawng bakin ramlak chungah kum sarih ram a ṭam kha kan zatein kan hngalhmi si. Cu hnu ah cun Pathian nih a nun a vun khirh ṭhan i cawthluak a pekmi cu a lung a vung fimter ṭhan i a pennak ṭhutnak cungah caan tawite a vung ṭhu ta. I cucu a fapa siangpahrang a vun changtu Belshazzar nih a hmuh dihmi le a theih dihmi si. Aw a pa nun a zoh tikah ka pa hi minthang siangpahrang bak a si. Pathian nih thluachuah vialte a pek ko nain thluachuah a petu Pathian kha upatnak pe loin amah tu kha Pathian ah ai ser caah Pathian nih cawthluak a pek i a fim tukmi pa kha cawthluak a pek i sunparnak ah a khatmi pa kha cawtum bantukin taklawng in ramlak ah ram a ṭamter hi a mak taktak. Zeitluk in dah Pathian sunparnak pek lo ṭih a nun ti hi a fapa nih rak cawn diam ding bak khi a si. Nain a fapa nih a cawng kho ve lo. Pathian minung hna na pa sinin cawn awk zeitel na ngei ve sual maw? A cheu cu vanchiat ah kan ti lai maw? Pa le Pathian thei lomi tampi a ngeimi kan rak um lai. A cheu kan pa le cu Pathian rak thei bak lomi zu in a thimi pa a ngeimi zong tampi kan um lai. A cheu kan pa le cu nawlngai bak lo i a rak ummi pa le a ngeimi zong tampi kan um lai. Minung hi thim khawhmi kan ngei i thim khawh lomi kan ngei i thim khawh lomi kan thim khawhmi kan ngeihmi cu kan background hi kanmah bawa in a thar tein ṭial khawhnak nawl hi Pathian nih a khun i a kan pek. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Sihmanhsehlaw kan i thlen khawh lomi le thimnak nawl kan ngeih lomi cu pa le thimnak nawl kan ngei lo. Kan background yue paing khunh kan ngei lo. Keimah hi ai ve ka si. Ai ve a chuakmi ka si. Ai ve si ka duh lo zongah ai ve sinak khan let a ngah lo. Zeiruangah dah Hakha ka rak chuah lo tiah voi sarih i ngaichih hmanh ning lo makha a luan ciami background kha thlennak nawl ka nei lo. Zeiruang dah khi ka pa fa ka si tiah i thlennak nawl zong ka ngei lo i pathimnak nawl zong ka nei lo. Sinain ka ngeihmi cu ka pa kha zeitluk in misual mi ṭhalo a rak si zongah kha bantuk pa fa sinak khan i thlen khawhnak nawl ka ngei lo. Ka pa hi a min a rak chia tuk i ka pa rak ṭhalo tuk i padang ka duh tiah pa le yue pain khunh kan ngei lo. Amah belte khunh i kan ngeihmi cu pa na si ve hnu hin na fale caah paṭha si ding yue pain khunh tu cu na ngei. Amen. Amen. Na pa hi zei bantuk pa si zongah, na nu hi zei bantuk nu a rak si zongah, nu le pa yue pain khunh na ngei lo. Na ngeihmi cu nangmah tu kha nu ṭha ka fale caah nu ṭha si ning law, ka fapa le caah pa ṭha si ve ning law, keimah thawk hin kan innchungkhar kha zatlan i dang bak cang seh ti zatlan ṭha te ṭialnak nawl a khun tu cu nangmah khan na ngei ve. Na pa kong ah zeihmanh tlawhciar ding um ti lo. Na pa zei bantuk minung a si zongah pathlennak nawl kan nei lo. Zei bantuk khuaban lo a chuakmi na si zongah khuathlennak nawl na ngei lo. Miphun thlennak nawl kan nei lo. Kan rak simi background kha yue pain khunh kan nei lo. Sinain atu kanmah chan in a pin lei tu hi zeiti pungsan ne dah tuanbia ka ṭial lai. Ka pa kha lu meih rak si kaw kei zong meih taktak in ṭial ve ning na ti na pa bantuk khan lu meih zatlan khan na ṭial ṭhan ko lai. Sinain ka pa ka rak sual tuk nain keimah chan tu hin cun sual timi hi kan innchung khua kha bo ah hin cat ve cang seh tiah thlehbauhnak na ngei si ahcun zatlan thar te na ṭial ko lai. Amen. Amen. Zeiruangah dah cawn ding a simi chung hin kan cawn lo i Pathian thluachuah hi sau deuh kan rel ko lo ti hi fak piin zuamcawh kan duhmi hna a si. Nebuchadnezzar cu Pathian nih thluachuah tampi a pek i cu thluachuah tampi a pekmi cu amah sunparnak ca si loin amah sopawtnak le lianngannak ah khan a hman chin lengmang i yohtuh le milempi cu a tuah i amah kha Pathian ah ai cang. Cu Pathian nih ai can ruangah cun a thluak vialte le sinak vialte kha kum sarih chung lakpiak a si. Pathian minung hna, nang zong Pathian nih thluachuah an pekmi vialte hna hi amah lamhruainak tang in na rel lo si ahcun minung hi chikkhat te ah thlen khawh kan si ti hi na fiang ve maw fiang ve lo cu ka hngal lo. Kan hnulei zongah voikhat ka chim rua ka ti i kan unau pa he kan dawr lam ai chok lengmang mi kan unau pa pakhat um i a khua tu cu kan chim hna lai lo. A khua tampi nih nan theih i cu dawr lam thluan ai chok lengmang mi pa cu kei nih cun ka theih i a tlanval lio ah hin gospel team an rak kal lio ah hlahruaitu an ki tumtu si. An ki tumtu si aw rak ṭha a zeitin zeitin ruang nik si a thluak kha ai vung let ciammam i hika Hakha khuachung dawr lam ah hin mui zong ah chun ni tlak te ai chok i a vak zungzal ko kuiak a ka khat in a hmawm lungfim mi a lo nain a lung a fim ti lo a lungfimnak vialte kha Pathian nih zeitin dik a tuah piak i hla rak sami pulpit cung a dirmi pa kha lamcung minung ah ai cang. Pathian minung hna, na lungfimnak hi Bawipa kut ah ummi si. Bawipa nih kan lungfimnak te hi lik te a mer siah cun Nebuchadnezzar bantukin kan thluak ai thleng lai, kan nupi le zong kan hngal ti hna lo ko lai. Hika kan inn ka hram te ah a ṭhu lengmang mi kan unau pa hi miṭhawng mi ngei bak zong a rak si. Hika inn ka hram i a ṭhumi pa hi kan biakinn ka hram a ṭhumi pa hi a chan lio lio kan hnulei kum zeimawzat ah cun ngeih zong rak ngei bak rian zong rak ṭuan kho bak motor he inn le lo he nupi le fale he khua sami si zeitin dik Pathian khuakhannak cu kan hngal lo i a thluak a vung hmaan lo sual ciammam i nihin ah cun innchungkhar khar zong a hngal ti lo. Hakha khuachung ah tampi nan hmu ve ko hna lo maw? Nang le keimah zong lamcung minung thaizing kan si kho ko. Kachin nungak te voikhat an vun zokhua ka kal lio an ka pi a hmaan ma hmaan lo cu ka hngal lo i taklawng khin um i hi a tang cung te le a lu kha hmaan an thlak i a sam kha tawi nawn te si hitin ui ṭhut khan a ṭhu i uico bantuk bak si minung sinah nungak si mah nu zeitin dah si ka ti hna i ani cu a sual tuk i a nu nih thla cam piak lengmang i voikhat cu a pumh lai ah a nu nih thla cam piak i cil a chak i a nu kha cil a chak i a chuih i makhan uico thluak a ngei kunkuru nin a vak i cu kunkuru nih a vakmi nu te hmanthlak a si tiah zokhua ka kal lio ah an ka hmuhsak. A hmaan a si siah cun a nu hmanh thil le chai a chuihmi nungak cu uico thinlung a ken zong cu a si awk a si ve ko lo hlei. Pathian minung hna nih kan i dawhnak thamtham cu kan lungfimnak he pe si ko cu. Kan lung i vung fim cio ciammam hlah selaw zeitluk in dah tuksum le haza le ṭihnung kan si lai. Kan i dawh kan timi hi Pathian nih lungfimnak a kan pek caah a si. Amen. Kan lung i vung fim ciammam hlah selaw kan nupi le kan fale zong vun hngal hna hlah uselaw inn zong hngal hlah uselaw cu cang ah cun ṭih kan nun lai ning hi keimah ko hi ṭih ka nung cem lai dai te ka zum. Lu le sam ngeih lo si hnga zan a vak lo maw kan i te nan ka ṭih hnga ning cu. Oh, makha pei kan si ko cu. Kan i dawh, kan fim, kan ṭhawng, kan ṭha, kan i dawh, Bawipa thluachuah kan timi hi Bawipa nih fimnak a kan pek caah pei, kan fim caah pei si ko cu. Cu fimnak cu amah nih a kan pekmi pei si cu. Hallelujah. Thluachuah an pekmi hi maw sopawtnak le lungkhonnak ah hmang ve sual cice kai ci cawn awk na pawngkam hin na hmuzin pan ve hna lo maw? A cheu fale cu an nu le an pa Pathian an thei bak lo i an nu le an pa kene bak khin a kalmi tampi na hmuh hna lai. Pa fa bungsai a ṭhu ṭimi zong na hmuh hna lai. A pa nih zu vun din a tangmi a fa nih cheumi zong an um. A mak taktak. Pa le zu i thih tal ah hin fale hi lungfim awk si lo maw? Zei nan tuah ṭheo? Na pa zatlan na hngal lo maw? Na pa zu i thih kha na hngal lo maw? Ziah a fa hi zu thawl ṭhiamṭhiam nai tlaih, na zei na ti, ziah na cawn lo, cheu dih le khuai dih maw na duh? Ka vun chim ko lai. Kan nu a pa hi zu in a rak thimi si. Fapa pahnih a ngeih hna, an pahnih bakin cathiam veve an si. Kan pute le hi cathiam ve bak men si. Kan pute pakhat deuh hi zu biatak tein a ding ve ka timi cu nangmah sining law ka pa bak i zu bakin a thimi si caah zu ral dohnak bak hi ka bawa vialte chung ka hman lai tiah ka ti. Nang nai thaw i ka pa zu na thih pin ah nangmah nih zu thawl na tlaih i zun thih nai tim ve. Zeitluk in dah na va maih lo tiah ka ti. Pathian a ṭha i America a kal hnu ah ai thleng ciammam atu hi Pathian a thei i kan i lawm ding i khuaruahhar tak a si. Pathian minung hna, pa le zu a thimi hna, nu le Pathian a thei lomi hna, fale hna na si ahcun ziah na nu sinin cawnmi na ngei lo. Ziah na pa sinin na cawn lo, na pa bu ah kha ziah na philh, na pa ka ne kha ziah zulh na tim rih. A mak taktak si. Zei nih dah na thluak hi an ngolhter? Ziah na mit nih na hmuh i na kut nih a tong i nan innchungkhar kha bahua vialte na hngalhmi kha ziah nai thleng cang lo, ziah zatlan thar na ṭial lo. Nangmah zong maw na pa bantuk an si na duh ti kha tuzan ah hin tuchun ah hin Belshazzar nun in thazaang fak pin pek kan duh ah. Pathian minung hna kan nun kan i thlen lo si ahcun Pathian caah kheh le khuai le den hi a fawi te. Belshazzar siangpahrang hung ṭuan tikah a pa nun vialte kha hngalh tuk ding a si. Aw, ka pa hi siangpahrang lianngan taktak a ho tei lo a rak si nain Cungnung bik Pathian nih cun a fim tukmi thluak zong a molhter khawh i a ṭhawng tukmi Pharaoh zong a khiah khawh dih ti kha a fapa nih rak cawn bak ding a si nain a cawng lo i a pa rian cu a vun chaan ciammam i puai a vun tuah i cu puai a tuahnak ah cun zu an ding hna i Zuan vun din khan a so hung paw ciammam i a thi sai. Ka pa nih, ka pa Nebuchadnezzar nih Jerusalem i raithawinak an rak hmanmi temple chung i raithawinak um kho kheng vialte kha rak chuahpi dih u. Rak chuahpi dih u law zudinnak ah hmang tuah hna u si an ti. Jerusalem i Levi tlangbawi pawl nih Jehovah Pathian sin i rai an thawi tik i an rak hmanmi khokheng ṭha ṭha khokheng thianghlim Jehovah temple chung ca lawngah hman dingmi khokheng kha Belshazzar le a nu chun le a nupi pawl le a bawi le rual nih cun zudinnak an man ciammam i an i nuamhnak i a sullam cu Belshazzar hi zudinnak hrai a ngeih lo caah a si lo. Hrai dang a um lo caah si loin keimah cu cungnung bik ka si, ka duh ah ka duhmi paoh hrai ka hman khawh, nawl ngei bik ka si ti sopawt ti hram nakin Jehovah hrai kha zudinnak ah an hman. Pathian minung hna atu nai kan fanu nih hla sakmi ah khan kannih hi Jehovah khokheng thiang kan si. Amen. Amen. Piangthar paohpaoh hi um thianghlim kan si. Amah ca lawnglawng ah hman dingmi kan si. Voi tampi cu Pathian thil le khokheng le Satan khokheng hi kan duh paoh in buarzan takin Pathian a biami kan si. Tu kan ram a ṭha lo i kan ram a ṭhat lomi nih hin biaknak lei ah tampi a kan ṭuṭetter. Biaknak lei ah kan ram a ṭhat lonak hi khattelei in um nain khattelei in biaknak lei ah puai vialte ai din i mah puai vialte ai dinhmi hi ka duh tuk. Kan ram hi ṭha sehlaw Chin Myota nih phan deng hnga i thawhlawm khawlmi hi ka daiziar ai pummi vialte hi kan zaten zu kan ding dih hoi hnga i lamchak hoih hna lamthlang hoih hna kan uling hoih hna kha cu a din lo ahcun ka bek bak si lai. Lukhu kaupi ai khu lai lai khawt ai hruk lai a ding hrimhrim Chin Myota nih um ti lo ca a ding lai lo i si. Zeitluk in dah kan biaknak hi a buarzan. Bawipa ni ah biakinn ah kan phan, nikhat ni niruk ni kha kan duhmi paoh kan tuah. Cucu Belshazzar nih a rak tuahmi he a muru zeidah ai dannak a um ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. Belshazzar le a bawile le a nu chun le a nupile nih cun Jerusalem i Jehovah khokheng cun zu an vun din an i nuam tuk i cu tluk i an i nuamh lio ahcun kutbor a rung lang i kutbor cu ka lei kutbor kha rung lang i cu kutbor bak nih cun vanpang ah khan mene mene tekel upharsin ti a vun ṭial i Belshazzar le rianṭuanpi hawi vialte nih an zoh i kutlawngpi hmuh cu mithla hmuhnak in tuk a sum deuh lai tiah ka zumh. Mithla cu a hmu a timi nih sum cung taitang an hmuh ṭheo tawn i atutan hi Belshazzar nih a hmuhmi cu kutbor bak nih khan vanpang ah nganpi in mene mene tekel upharsin a vun ṭial a hmuh tikah a lau a ther dih. Bible ahcun a ṭial lo nain a ther dih, a zurit zong a fim dih lai tiah ka zumh. A thinphang tuk i mah vanpang ai ṭialmi hi aho nih dah sullam an ka chimh khawh lai tiah a ram chung mifim vialte kha a kawh hna i a donghnak ah Daniel nih a sullam a chimh i siangpahrang pa hi mene mene tekel upharsin ti ai ṭialnak cu na pa Nebuchadnezzar kha Pathian nih nawlngeihnak vialte rak pek i thah duhmi thah khawhnak nun zuah duhmi nun zuah khawhnak power huham vialte rak pek nain sunparnak a rak pe lo. Nang zong hi a rian changtu na si i Pathian khokheng le khuachia khokheng le na duh paoh in na hman i hi mene mene tekel upharsin ti a sawh duhmi cu na rianṭuannak le na cawlcanghnak vialte hi record lak dih na si cang i na kum vialte hi rel dih a si cang i cu na nuncan vialte cu cuaikheng chungah cuaithlai na si cuai na tling ti lo ee ti. Amen. Amen. Tuchun ah hin Pathian nih kan bu ah zattlan vialte hi record lak dihmi kan si. Cuai tling ti lomi hna kan um sual maw? Cuai tling ti lo ka si ti nai hngalh ahcun rianrang tein Bawipa le kir hna usih. Bawipa ka ngaithiam. Kan innchungkhar khar tlamtlin lonak kan ngaithiam. Ka pumpak nun ka ngaithiam tiah Bawipa lei ah kir caan a cu cang. Hallelujah. Hallelujah. Kir hrimhrim hna usih. Cuai kheng ah kan tling maw? Bawipa nih thluachuah kan pekmi vialte hi amah sunparnak ca maw kan hman maw? Lungkhonnak le lungpuamnak ca dah kan hman hna ti hi tuchun ah thazaang pek kan duhmi hna si. Mene mene tekel upharsin na kum le na caan vialte hi rel a si cuai kheng ah thlai na si na tling ti lo. Cucaah na pennak vialte hi cheu dih a si lai i Persia kut ah pek a si lai tiah a ti. Pathian minung hna pennak a ngeitu hi Pathian a si. Pennak a ngeitu hi Pathian a si. Nin kan ram ah i tukthahnak hi tu hi kum li chung kan lut cang i kum zat dik a kal rih lai cu ka hngal lo. Me hi kan ram i tukthahnak mino tampi an liam cuahmahnak hi a ruang tampi lakah a ruang pakhat cu mino hi Pathian lungmah nan duh lo caah Pathian duh lo vek cu tiah ralram ah nan kalnak si. Laimi hi Pathian duh bak lomi kan si. Mi sifak bak kan si. Pathian hi kan rak duh nemam lo hrokhrol lawng te si. Laimi Pathian biak cu rum duh, dam duh lawng lawng i Pathian biak phun nun taktak i Pathian a dawmi hi kan um hua lo. Ram sifak pawl Africa lei ti bantuk Asian lei Pathian biak hi fihnung taktak hmuh duh i Pathian bia phun lawng te kan si. Amah Pathian duh taktak dawt taktak i Pathian bia mi hi minung tlawmte lawng an si. Kanmah hi Khrihfabu zong hi Pathian a duh bakmi a daw bakmi hi pazat khi de kan va si hnga. Sawm chom le lem chom lawng lawng i biakinn a phan i hlasa phun mino zong hi Pathian a duh taktakmi nan um theng lai te ka ruat lo. Hla nan rem zong hi nan rem sawsawh ko lai. Nan sa sawsawh, nan cawn sawsawhmi seh Pathian a duh taktakmi atu hla ka sakmi hi Pathian sunparnak ca si timi conviction a hla sami nan um theng lai tiah ka ruat lo. Mino nan si caah a phung si tiah rumro khom in kan in khomh hna i lente kan in celhpi hna lente cel chung ah pakul hla nan remh. Pathian hi a kan daw biktu Pathian si bantukin dawt ve ding si. Amen. Pathian dawt bu i a rianṭuan cu a sunglawi bik mak si. Hnek chom bu Pathian rianṭuan cu sau zong a nguh lo. Untuan zong a tam. A lakar ah nawnnok zong a tam. I Pathian dawt bak. Bawipa hla ka sakmi hi kei ka aw ṭha lo nain mei pei ka ti khawhmi si cu hi te lawng ka ti khawh timi conviction lungfiannak taktak he hla hi pazat dik a cawng hnga ti hi tuchun ah thazaang pek kan duhmi hna si. Laimi hi Pathian a duh taktak i a daw taktak i a rianmi nak nakin a phung in a rianmi kan tam deuh rua ti hi ka ruah ning a si. Cu kutbor nih cun kutbor cu Pathian nih a lamkaltu a run hman i vanpang ah cun mene mene tickle you person na kum ṭha tein rel a si i na nun cuai thlai a si i na tling ti lo na ram vialte cheu dih si lai mi kut ah pek a si lai ti Pathian minung hna cheu thluahmah mi innchungkhar kha hna kan um maw? Kan i innchungkhar kha hna hi Pathian nih cheu a kan tim ve maw? Cheu a kan timh cang fawi ti na hngalh ahcun rianrang tein na khuk i bil law Bawipa sinah kir ve cang. Amen. Amen. Pathian ca nang te kei te cheu cu a fawi tuk. A fawi tuk. Pathian nih Belshazzar pennak kha a cheu i miphun dang kut ah a pek bantukin kannih cu siangpahrang kan si lo caah cheu dingmi kan ngei ve. Bawipa nih kan innchungkhar khar a cheu khawh. Kan innchungkhar khar a cheu khawh, kan pumpak nun a cheu khawh, kan Khrihfa nun a cheu khawh, cheu dingmi tam tuk kan ngei ve. Na maih le khana zeital na hmuhmi maw nan innchungkhar khar kongah ziah tu kan innchungkhar khar dang ai kan che ne hmaan ti lo mei hi mene mene tickle you person na cu kan caah tial a si ve maw ti hi i check cio ve hen u aw. Pathian hi mu chungkhar cihnih timh ai timh ahcun upa bik kha a lo hma lai kum 20 le kum li a thi ko lai. A vun changtu kha Malay a kal lai i accident tong ko le pa pahnih lawng seh an zei cang dih cang. Fanu pathum an tang lai i van ngei lai i upa deuh kha an pa nih rak mak lai ma cucun lamkam ah tang lai. A changtu kha hoi vai hoi lai va tong lai lo pa kipek huan sa le a hniang te kha va tong lai an pa nih thi tak lai. A dih ko. Pathian ca cun innchungkhar khar cimi hi a fawi tuk. A nangmah le keimah ngaih te hna cu zan khat thil a si lo ti hi na fiang maw? Pathian nih mi hna hi chem tuah hna lang mu, tum tuah hna lang te cun meitil fate phu kan vun chem i mei a vun tlaih bantuk khin ṭia lo nuhmui fale chung khan nupi te vun ṭhi lai i Meka khi fa hrin kho hnga si hnga maw na ti lai a vun hrin lai fapa vun hrin lai oh fapa an hrin bong e a vun pawi ṭhan lai a vun hrin ṭhan lai fapa ṭhuat ṭhan lai a vun hrin ṭhan lai zei ṭhuat ṭhan lai fapa vun ṭhuat ṭhan are an zei ti ma na chung khi fa hring kho lai lo ka ti na fapa panga bak ni tlar ko e upa bik kha ca thiam lo tuk an vun te an vun nek ngai lai nai vun i zuam lai engineer chuak lai eh zia A pa zong cathiam si ṭung lo, a nu zong cathiam si ṭung lo, na engineer chuah. A vun changtu kha muichia te si le cai vun zuam ṭhan le sibawi sawi la ai ze. Zeitin si? Kan nih chungtu hi kan lo hi anih chungtu cawi. Oh, makha pei Pathian cu a si cu. Pathian cu leidip lakin mingan a cawi khotu Pathian si. Amen. Amen. Leidip lakin zeihmanh a si lomi, tuanbia a ngei bal lomi, tuanbia ṭial tu a hmang khotu Pathian a si. Na hngal maw? Cun ai ti sang tukmi vawlei ri ah a vahter i haukam ah a vahter khotu Pathian a si ti hi ziah na hngalh lo. Na pawngkam hi zoh hen. Khua cuan hen na pa zatlan zoh ngat, na nu zatlan zoh law, na innpa chakthlang zatlan zoh law, na pawngkam minung hawi kha zoh law, cawn ding zeital na ngei ve lo maw? Ziah khong le lulpin kan um ko. Ziah na mit na au lo, cawn ding zeitel Pathian nih an hmuhsakmi um ve lo maw ti hi tuchun ah hrawmh kan duh hna i Belshazzar zong nih a pa nun ah cawn ding tampi um nain a cawn duh lo caah amah zong a chantan ṭim ah cu mene mene tikal upharsin ti a ṭialmi Daniel nih a leh tlawmpal ah ral an ra ciammam i Persian ral an rak ra ciammam i a zan bak ah khan a hngawng an lek i a nunnak a liam ko. Zeitluk ṭhawn hmanh ah hin Bawipa nih a caan zate cun a dih ko. Minung hi thlai kho malh bantukin fawh malh a si hi e. Philh hlah u law minung hi thlai kho kan vun er i non ai paih sualmi hna nih an vun paih i ṭha sen ti lo a malh tlut bantuk khin fawh minung hi malh khawh a si hi e. Bawipa nih mitum a vun duh ṭhan si ahcun meiṭil fate a tan hnu i kan vun chem i meiṭil a vun tlaih dih a sen hun mang bantuk khin a mal cang kan timi hna innchungkhar kha a sersiam kho ṭhan tu Pathian a si hi. Ziah kan hngalh ko lo. Kan nun hi a san rak um selaw ka duh taktak. Atu kan nun hi hneksaknak mah dih hin voikhat chuah ṭhan si selaw ah kei zong ka fim deuh tuk ka fim tuk cang hnga. A voi hnihnak ah cun ca zong ka thiam tuk hnga. Sinain bawa cu zei lawng dah si? Pakhat te lawnglawng a si. Atu hin ahohmanh ai nolh ṭhan ti ding kan um ṭung lo. Daithlang lo tein kan nun hi caan hmang ko hna usih. Cawn ding minung na hmu hna lo maw? Innchungkhar khar sinin, kadang kadang sinin cawn dingmi na hmu hna lo maw? Kan innchungkhar khar a khuai a cheu hmal dih khotu hi Pathian a si. A rawkmi a tungmer khotu Pathian a si ti hngal buin kan ni caan hi hmang tawn hna u si ti hi tuchun ah hrawmh kan duh hna. Cheu hmal dih kan si hlan ah hin kan nu le kan pa sinin cawn awk thil a ummi um si ahcun cawng zokzok hna u selaw Bawipa nih kan innchungkhar khar, kan pumpak nun, kan ram a damter ṭhan ko lai. Thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Kan dir lai, thangṭhat thluachuahnak hla kan sa lai. Hallelujah cungnung bik Bawipa na bia hi kan ca an sunglawi tuk a ṭha tuk hringhran. Nihin zongah na kan cawnpiaknak bia kan hun theih ṭhan caah na min thiang thangṭha ko seh. Nangmah kutchuak kan si, kan ni hna a reltu cu nangmah lawng na si. Fim a kan chim i lam a kan hruaitu cu Bawipa nangmah lawng na si. Nihin ah na bia thei i Bawipa nangmah an thangṭhatmi hna hi kan ṭhawn kan fainak in si loin na velngeih na zaangfahnak thawng na si caah na min thiang thangṭha ko seh. Nun na kan chimhnak le lam na kan hruainak hi kan hna in theih i khatlei ah a lanmi si loin kan nun hrimhrim ah kan hman khawhnak ding caah Thlarau Thiang in nangmah nih na kan cawnpiak ṭhan lai ti zong kan i bochan na sin thla kan cam. Kan nunnak a ngeitu Bawipa nangmah na si caah nihin zongah hin hi bia thei a ngaimi Pathian fanu fapa kan dihlak cungah hin Dawtnak sunglawi a ngei i fapa sunglawi a kan pe zungzal nunnak a kan petu lianngan bik kan Pathian dawtnak le a thi cangmi thawhter awk le zungzal nunnak co awkah a thisen a kan tlantu kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Zeihmanh a thei lomi le a hngal lomi fim a kan chim a kan cawnpiaktu Thlarau Thiang hawikomhnak cu nihin hi bia theimi kan dihlak cungah hin atu le zungzal dong loin hmun camcin hram ko seh.